Qeqertarsuarmi suliffeqarfiit namminersortut amerlagisassaanngitsut ilaat aallakaatitassiami uani ilisaritilaarlugu aallarniutigissavarput. Kiisalu ukiorpassuarni Nukissiorfimmi sulisuusimasoq aamma suliffianut pulaarumaarparput. Ateqarpunga Najannguaq Broberg, 44-nik ukioqarpunga, Qeqertarsuarmiuuvunga. Namminersortuuvunga, ukiut 11-nngulerput namminersortunngorninni. Amiisutut taavalu saniatigut pisiniarfiutilittut. Nammineq amiisutut ilinniagaqarpunga. 2004-mi naammassivunga. Amiisuuvunga. Pisiniartitsisuunngilanga. Kisianni ukioq una kingulleq ingerlasoq amiiunnaarnikuuvunga, sapingaqalernera pillugu aamma amiutit sapilerakkit. Eqqarsarnikuugaluarama maanna tassa amiisuujunnaarniarlunga. Kisianni qaatuunnikuugakku amiisukkormiuullunga. Iperaruminaatsillugu, suli iperanngilara. Sulisulerlunga ingerlappara. Kisianni suleqataajunnaavinngilanga. Annikitsualuit suliarisarpakka. Taavalu suliassat annertuallaaleraangata aamma tamakkiisumik suleqataalertarlunga. Pisiniarfiuteqalerpugut taamani aamma 2006-imi. Amiisunngoratta. Tassa taamatut, taamanili aamma taanna ingerlapparput. Pisiniarfitsinni sisamat tallimanik sulisoqartarpugut. Taava amiisuni apeqqutaasarpoq amiisuni qanoq suliassaqartiginersugut. Nukinginnartuunersut, tassa qanoq annertutiginersut. Ukiukkut ilaanni suliaqanngivissortarpugut. Kisianni takkutillattaajuaannarput. Aasakkut ulapittaqaagut. Aamma atorluartariaqaratsigu ingammik silataasiornermi. Ulappukkaangatta amiisuni arlalissuanngortarpugut, tassani uanga suleqataanerusarpunga. Illoqarfipput mikisunnguuvoq, namminersortuulluni suliaqarniaraanni piumavittariaqarpoq. Tassa suliarerusutaasariaqarpoq nammineq, nukiit namminneq tassunga atorusullugit. Aamma soqutigisanniippoq taanna, taamatut suliaqarneq nuannarivara, nukkiornarpoq. Kisianni ajunngilaq, nuanneqaaq. Ingammik aamma qujanartarpoq aamma saaffiginnittartut, ikioqqullutik, sullisequllutik, ila. Attaveqaateqarpugut nuannaarutigisatsinnik taakkuummata, suli massakkumut ingerlanitsinnut tunngavileeqataasut. Suliat annertuut, marluk taakku ingerlataraatit. Ulluinnaat qanoq taava isikkoqartarpa soorlu, ullaakkuminngoq iterputit. Suliat suut suliarisarpigit taava? Ullormut suliarpassuaqartarpunga. Apeqqutaaneq ajorpoq, sulerilernersunga. Tamaasa pingaarnersiuineq ullormut tamaasa ingerlattarpara. Ilaatigut immaqa suliassat ilaat utaqqisilaartariaqartarlugit. Annertuumik allaffissortarpunga. Oqartarpunga 24 tiimit amigartarpoq. Kisianni pingaarnersiuinikkut tamarmik naammassisarput. Ilai immaqa kingusinaalaannguartaraluarlugit. Ullormut suliarisarpakka, suliassanik misissuineq. faktoraliornerit, neqeroorusiornerit, amiisut eqqarsaatigalugit. Taava pisiniarfiuteqarnermut tunngatillugu, taanna annertuumik ataavartumik piffissami tigooraasarpoq, nioqqutissaqarniarnerit, sulisut attaveqatiginiarnerit, amiisunilumi aamma sulisut attaveqatigiinnavittarpakka. Taava suarsuppassuit, niueqatit, sulisitsisoqatit, sorpassuusarput. Mobiililu sianeqattaartoq aamma taanna piffissaqarfigisariaqartarlugu. Ulapittarpunga. Kisianni nuannaraara, inissaqartippara. Aamma suli taamaakkallarnissara. Allatut pilersaaruteqanngikkallarpunga tassa massakkumut nuannaraara. Pingaartitatit. Suunersut eqqaasinnaalagit? Suliffimmi pingaartittorujussuuara ataqatigiinneq. Suleqatillu paaseqatigiissinnaaneq. Tatigeqatigiinneq. Paasissutissanillu avitseqatigiinneq. Tunniussinnaasattalu pitsaanerpaajunissaat. Taakkuummata ulluinnarni nappatigut. Assorujussuaq tamakku pingaartippakka. Amiinermut tunngatillugu suliareqquneqarneratut suliarinissaat, tassa kvalitet. Taanna saneqqukkusunngisarivara. Pitsaanerpaajussapput. Imaanngitsoq pitsaanerpaajummata kisianni tunniussinnaasarput pitsaanerpaaq atorlugu tunniutissagipput. Pingaartittorujussuuara. Pisiniarfimmullu tunngatillugu sullissilluarnissarput. Annerusumillu immaqa amigaateqarpallaarata pisiniartartutsinnut tunniussaqarsinnaanissarput. Assorujussuaq pingaartittarpakka. Sullitta eqqarsaatigalugit attaveqaatigut eqqarsaatigissagukkit, unneqqarissuuneq, tatiginartuuneq. Uangalu aamma illuatungaani taamatut misigiffigerusuttarpakka. Uanni pingaartittarpara uanga taamaakkuma aamma naatsorsuutigalugu aamma taamatut misigisaqarfigissallugit. Taava pisiniartartutsinnut tikilluaqqusineq. Ikiortariaappata ikiorlugit. Naatsorsuutigineqarsinnaalluta. Naatsorsuuteqarusukkattami. Sunaana nuannerutigigaa taamatut namminersortuunerup, nammineq soorlu kiffaagissuseqarluni ingullataqarnerup? Namminersortuulluni nuannertorujussuuvoq. Sinnattukka tassuuna piviusunngortissinnaavakka. Takorluukkakka killeqanngiusattumik ilusilersorsinnaavakka. Nammineq pilersitakka ineriartortut. Nuannertorujussuuvoq. Qamuuna taavalu makku kreativikujunik suliaqarnerit, nammineq qamani suulluunniit nammineq pilersitat. Qamani pinngornikut. Tutsillugit piviusunngoraangata qamani suna pikialaartarnerpa suli ingerlaqqeqqusisoq. Taavalu amiisuunermut qiviassagutta ini iserfigivarpummigoor suliassarujorujorujussuaq. Tassa pinerit tamaasa aallaqqaataaneeqqinneq. Piffimmiit piffimmut nuttarneq. Ini iserfigigaangatsigu suliassarujussuaq taava qimattarparput kusanartorujussuanngorluni. Tamakku tamarmik nuannersuupput imminut utertartut, suli ingerlaqqeqqusisumik. Ameeqataasinnaajunnaarama tamakkiisumik eqqarsalernikuuvunga sunaana tamakkiisumik uanga suliarisassara nassaariniariga. Pisiniartitsisuuneq annerusumik, pisiniartitsisussatut uani takorloorneq ajorama. Aamma ajornartorsiutiginagu ingerlatsereeratsigu inussaqartillugulu. Taava eqqarsalernikuuvunga sunaana, tamakkiisumik uanga nuannarisanni nassaarniartunga aamma ulloq naallugu immaqa suliffigisinnaasanni. Taava kaammattorneqariarama, pilerigigaluttuinnarlugu, naqiterivittaassallunga aalajangiuppara. Taakku pigilereernikuuakka, aallartiinnarianngulerput piareersimasorujussuuvunga. Qilanaarpunga aamma taakku suliarilernissaannut killeqanngiusattumik aamma periarfissiimmata. Naqiterivi atorlugu atisani naqiterisinnaalerutussaavunga. Ima naqiterisalereerpugut. Taava iikkamut nippussuutsittakka wallstickersi aamma taakku suliarisalerumaarpagut. Skiltinillu aamma sanasinnaanngorumaarluta. Qilanaarnartorujussuupput. Misilerareernikuugakku atortussat kingulliit tikippata tamakkiisumik piareersimavunga. Takorloorpara naqiterivi eqqarsaatigalugu, tamanut saqqummiukkumaarlugu. Aamma saqqummiutereernikuuara. Saaffiginnittorpassuupput. Taamaammat tigulluarneqarujussuarnikuuvoq. Utaqqisorpassuaateqarpunga. Taamaammat illoqarfiup kisiat takorloorngilara. Aamma sinerissamut tunisisarumaarlunga aamma piumaneqalereermata naatsorsuutigaara tassa illoqarfiup kisiat naatsorsuutiginagu aamma sinerissamut nassiussuisarumaarlunga. Taamatut namminersortuussagaanni, tassami nukippassuit atornerunarput. Illit nukissamik suminngaanniit aallartarpit? Namminersortuulluni ilumoorpoq nukkiarnarpoq. Taamaammat nammineqqinnaaq piumavittariaqarpoq. Taamatut ingerlataqassagaanni. Kisianni tassa piumagaanni aamma tassa qanoq oqassuunga. Ajornanngilaq. Nukinnik aallertarfeqarpunga. Pinngortitami pisuttuartarpunga. Timersortarpunga. Kalattooriartarlungalu. Tassuuna taakku orninngisimaaleraangakkit, overblikkeeruttarpunga. Paatsiveerusimaarlunga. Taava kisianni tamakku soqutigisakka ornikkaangakkit suna suna tamaat iperarsinnaasarakku, suna suna tamaat iperartarpara. Tassunga pulasarpunga, nukinnik aallerfigaakka annertuumik taakku soqutigalugit aalluttakkakka. Aamma avatangiisit tapersersuisut. Annertoorujorujussuarmik taakku tapersersuisuupput. Aamma avatangiiserissaarnissaq isumaqarpunga eqqaanngitsuugassaanngitsoq. Imaluunniit avatangiiserissaarama qujasaqaanga. Suliarerusutakka suliarisinnaasarakku taamaalillutik. Siunissara massakkutut ingerlananga ingerlatilersimagiga takorlooruminaatsittarpara. Takorloogaqartanngilanga namminersortuunanga ingerlallunga. Taama nuannaritigivara. Tassaniikkusutsigivunga. Namminersortuunerup aamma iluani oqitsuinnaasarsimassanngitsoq takorloorneqarsinnaavoq inuit tamarmik nuannaartinneqarsinnaannginnami ilaa. Suut unamminaqutigisarpaat soorlu taamatut? Namminersortuulluni toqqaanni inunni sullissinermi unamminartorpassuaqartarpoq. Ulapittaqaagut naammagisimaarinnitsitsiniarluta. Tunniussassagullu pitsaanerpaatikkusullugit. Pisiniarfigisarput eqqarsaatigalugu, pisiassaateqartuarusuppugut. Kisianni aamma angallanneq imaluunniit assartuineq aporfigalutigu nioqqutissani nunguutsinerit quersuarlu annerusumik peqanngippat aamma pissaalatsinerit nalaattarpagut. Tassani unamminartarpoq, nukkiornartarpoq, pilersueqataarusullutami tassani aamma suligatta. Aamma oqaatsit nuannersuinnaat tusarnaat ajorpagut. Nuannersorpassuaqartaraluartoq nuanniittut oqimaannerpaajusarmata unamminartarpoq. Kisianni taassuma iluaniiginnarsorisarpara toqqaannaq sullissinermi naapitassat ilaat. Nuanneqaaq. Aamma pilersueqataasinnaalluni. Aamma nuannersorpassuit tusartarpagut. Nuannequtaa taanna nuanniittuinnaanut ajormata nalaatagut peqartaraluartoq anngussallu. Taakkuunerpaajusaraluartoq aamma iluarisimaartorpassuarnik anngussuisoqartarnerata aamma nukissanik tuniorartarpaatigut. Misigisimasarpunga uanga imminut tassunga inissikkama aamma akisussaaffeqarlunga naammassisariaqakkannik. Nukkiornartarpoq ilaatigut. Kisianni nuannersorsuuvoq timitaliisarnerup kingunerisa inuit aamma sullittut nuannaalersittarmagit. Imminut aamma utertartoq taanna nuannersorsuuvoq. Pisortat suliffeqarfiutaanni aalajaallutik sulisorpassuit ilaat massakkut suliffianut alakkassuarput. Isaqatin isannguamik ilaasa taasarpaannga. Taanna taaguutigisarparugamikku ilisarisimasama. Qassinik ukioqarpit? 69 novembarimi 70-ilisussaavunga. Illit una sumi sulisutit? Tassa Nukissiorfimmi 85-imilli sulilerama ullumi ukioq manna anguara sulillunga. Tassa ukiut 37-nngorpakka juulimi. Taava aappaagu tassa 38 tungaanut nuersuuvunga. Ukiut 38 sulinni. Sulerisuusutit una Nukissiorfimmi? Nukissiorfimmi tassa suleqqaalaarama siullermik vagtertarpunga motorpaasittut. Taavalu vagtinngiffinni suliassat assigiinngitsut motorimut tunngassuteqartut ikiuuffigisarpakka suliassat suliakkerneqaraangatta motori soorlu salinneqarnerata nalaani imaluunniit ajortittoqaraangat taarsigassaqaraangat suleqataasarpunga. Ilaannikkut motori tiimissanik naammattikkaangat tassa tamakkiisumik misissorneqartarpoq, uanga halimi taaneqartarpoq. Taakkua motori piiagassartaat tamaavisa piiarneqaraangatta ulapilaartaqaagut. Nalornissuteqaraangatta ikioqatigiinnikkut ilisimannertarput ilaliullugu taavalu atuakkineq qanoq allassimasoqarpa, qaqugu nunguallaarsimapput qaqugu taarserneqassua soorlu tamakku. Pingaaruteqarnerpaat suliarigaatsigit taava ikkussuttarsarpugut tamaasa. Taavalu motori uliaana taarserlugu tamaavisa eqqiarlugulu. Tamakkulerisutut ilinniarsimavit? Siullermik Skipperskolemi atuarnikuuvunga 40 grader tikillugu taanna angusassat annerpaat nunatsinni atuarsimavara. Tassani motorimut tunngassuteqartoq motorpaasimut annikitsuara, oqaluttuarisaaneq motori. Maskiinamesterimik ilinniartitsisartarpugut nassuiaateqarfigineqarnera tunngavigalugu taanna ilinniartarparput. Imannak soorlu spejderinikkut ilinnianngilagut. Tassa umiarsuup nalagaanut skipperitut atuarnikuuvunga. 85-imi sulilerama maani Aallaqqaammut attanaraluarpoq soorunami imarsiortunikuusinnarlugit taamatut immamut qiviaqqajaalerta. Kisianni aamma sungiutassaavoq. Aamma suliffiga nuanneqaaq taama ilimaginngikkaluarukku ukiut taama amerlagisut sulissat tungaanut. Kisianni nuanneqaaq taava naluara taama qaqugu taamaatikkumaarnerlugu uanga aalajangerumaarpara peqqissittunga suligatassuugut. Taava pikkorissartarpisi? Tassa ukiuni kingullerni pikkorissarnermut kursusinut Nuummi. Maani marlussoriarlunga pingasoriarlunga pinerpoq. Suu pingasoriarlunga peqataasarpunga kursusinut. Taava maskiinersuit aamma oqaluttuarisaanerat sapaatip akunnerata missaani Nuummi aamma Danmarkiminngaanneersumi imaat. Eqqartorneqarnera motoori taanna peqataaffigivara. Ulluinnarni qanoq ittarpa, soorlu ullaakkut suliartoruit? Aa. Qanoq suut suliarisarpigit? Tassa Nukissiorfik suliassaqalaartuaannarpoq. Siullermik tassa makku motoorimut tunngassuteqartunik suliassaqanngikkutta eqqiaaneq aamma ilanngullugu suliassarivarput. Taava aamma Nukissiorfiup akisussaaffiini silamiittunik aamma suleqataasarpugut. Soorlu Malik Qeqertarsuarmi. Soormi vani tanaartartut tamakku ataatsimoorlugit suliarisarpugut. Taava aamma elektrikerigut kiortariaqaleraangatta soorlu ullormi peerilersuinermi. Malmø Kabelingi imaat aasaanerani taarsigassanik aamma ikiortarpugut. Imaat imanna oqartussaannaq kisianni utaqqinagu suliassarsiulaarluni suliassaqartuaannartarpugut Nukissiorfik. Illit taava akisussaaffeqarpit aalajangersimasunik? Tassa uanga suut akisussaaffiginerusarpara imaat. Orsertarnerput motoori ingerlatissaanni gasulia sulaara. Sapaatip akunnerata tamaasa immertittarparput taanna akisussaaffiginerusarpara. Taavalu aamma motoori uulia ilasariaqarnertut aamma nakkutigisarpara soorunami uangaannaanngitsoq aamma suleqatimma ilaasa. Aamma taanna suliarisarpara. Ukiumut marlussoriarluni immaqa qamittoortoqartarpoq illoqarfik soorlu qamilluni. Joo. Tassa taamaalisoqaraangat taava qanoq iliortarpisi? Tassa sapinngisamik soorunami uagut tunniussinnaasarput Sarfaq. Aallartinniartarparput ila motoori ajoquteqarluni pisoqarpoq qamilluni. Taava sillimmataasoq ingerlaannaq aallartinneqartussaavoq. Imaanngitsoq motoori unippat misissoqqaarlugu suna kisianni ukiukkut pingaaruteqarpoq unittooranni sillimmat ingerlaannaq aallartinneqarnissaa. Kisianni tassa ima taamatut qamittoorluni assersuutigiinnarlugu ima napparussuaq uppitinneqarpoq ukiukkut soorlu nivattuni assersuutigiinnarlugu. Taanna sivisulaarsinnaasarpoq ledningersuit aaqqinniarnerit ilaannikkut ilungersunalaartarneq ukiukkut. Soorlu sapinngisamik aaqqinniarsarisariaqarpugut Sarfamik pissarsinissaat siunertarlugu. Taava illit suliffinni suut ukiorpassuit sulinikuugavit suut pingaartitaraanni? Suliffimmut tunniussimasuunissaq, piffissami eqquinissaq, aamma inuusuttut taanna pingaartittariaqarpaa kingulissutta. Suliffik aamma ornikkuminartuussooq, aamma nuannaarluni qiimalluni suliffik, suliffigissattuut nuannernerpaajuvoq. Suleqatigiimmi akornanni suna pingaartippiuk? Pingaartinnerpaasutut eqqaasinnaavara isumasioqatigiissinnaaneq pingaaruteqarpoq. Ilaannikkut qaloqatigiittaqaagut akulikinngikkaluartumik. Iluaagisaqarsimagutta eqqartuisa inuttut soorunami imanna inunnut allanut assartuinissaq pinnagu qanoq iliuuseqarnissaa aamma pingaaruteqartuuvoq. Tarniliutaasinnaasut suliffimmi pinaveersaarluni. Qiimasuusariaqarpugut suliffik taamatut nuannernerpaajuvoq suliffigissatut. Soorunami nalaataqarsinnaasarneq sumiluunniit ilaannikkut maani naammattuugassaagut suliffimmi. Kisianni soorunami maani taamaattoqakkulanngilaq. Taamaaqaarma ajunngilaq. Taamaattoqassappat aaqqiiffiginiartarparput soorunami oqaloqatiginnikkut tamakku. Aaqqiffigisariaqarput. Suliartortarpugut qimatta nuannersoq. Aamma sulineq peqqinnartuuvoq. Uninngaannaleraluarutta eqiasuttunngussuugut, taanna pinaveersaartariaqarparput aamma kingunissatsinnut inuusuttunut taanna kajumissaarutigisariaqarpoq. Eqiasuitsuunissaq. Eqiasunnik iluaqutaanngilaq. Soorunami aatsaavoq sulerulussimattunik, qasusimattunik piumassuseqarneq. Aamma nuanneqigami suliffik taamatut suleqatigiinnerput aalajattuugami sulisut maani Nukissiorfinni. Ukiorpaalukasinngorpaat. Imannak taarseraartuaannaavinneq suliffimmut pinngitsoorani sunniuteqartarpoq sumiluunniit taarseraarpassaat. Aalajattuuneq suliffinni nuannersumik suleqatigiinneq. Aamma tassa taanna peqqinnartoq, nukissaqarnartoq. Sulisutaat qassiuisi tamaani? Massakkut arfineq-pingasut katillugit immaqa pissanippugut. Uku elektrikeritagut ilanngullugit. Taava aamma ilinniartuarpugut praktikkertumik ataatsimi. Massakkut aamma maskinistariaqarpisi taava? Maskiinatseqarpugut. Maskinist. Joo. Maani kalaaliinnaavugut qamannga ukiut qassinngornerput 14-imi. Siornatigut allaminngaanneersunik taamatut ittoqartarpusi? Qallunaartaqartarnikuuvugut taakku ukiut suliffigisanni maskiinamestereerpassuit qallunaat sulinermi nalaani suleqatigisarnikuuvugut. Ukiut suli qassit takorloorpiuk sulinissat? Oqaatigiuminaatsoq imatut aliorsinnaavara, immaqa ukiut marlulluunniit immaqa suli. Peqqissuttunga sulinissara ingerlakkallarusuppara.